Bonjour, bonjour à toutes. Koman i lé ? Toujour avèk plézir ke nou retrouv anou pou parl de kuizine nout péi, La Rényon. Zordi, nou va fé in soté de poiro. É pou sa, i fo anou dé zoignon, de lay, du sèl, du zinzanm. I fo anou osi du piman. É i fo osi du poiro fré. Sé in légim lé trè, trè bon pou la santé. Lé a konsomé san modérasion. Le poiro, isi a La Rényon, nou itiliz ali an plizièr fason. É moin, sak mi èm bien, sé fé de sèt fason-la, an soté avèk dé zépis. Néna dé jan i fé osi le poiro avèk, an tart, sinonsa avèk dot zafèr, avèk la soup, tousala pou manzé. Lé bien vitaminé, i donn du peps o kor, konm i di. Alor, nou va komansé par koupé le bann poiro, konm zot i voi la, an rondèl bien fin. É fo pran soin de bien lavé le poiro avan de koupé, puiske néna in pé de tèr dedan, ant lé fèy, bien lavé, bien nétoiyé, de fason ke zot na poin de sirpriz kan zot i koup le légim an késtion. Alor, kan nou la fini koupé tousa, nou komans a préparé lé zépis, in, lé zoignon ke nou va koupé an transh, ou sinonsa nou koup ali ankor pli fin ke sa, an ti kib, konm moin na labitid de fèr. Noubli pa osi ke dan se soté-la, nou va mèt du zinzanm, nou va mèt du piman, du sèl. I fo anou osi de luil de fritir pou rousi lé zépis. É pou finir la kuison, i va faloir anou du vinèg, inn a dé kuiyèr de vinèg. Sinonsa, si zot na du sitron, la poin de problèm, zot i mèt andan, lé osi bon. É sé in pla k'i fo konsomé tout de suit, in, kan lé sho, la mèm mèm. Nou mèt dan in marmit de luil ke nou lès a shofé bien konm k'i fo. Nou azout lé zoignon koupé é nou fé bien revenir lé zoignon andan ziska tan k'i rouzi in ti pé. Nou èm bien lé zoignon kan lé bien roz dan marmit la, i rann bien son ji, tousala, i fé sort lé zarom é lé kroustiyan. Nou azout lé zépis ékrazé, avèk, nou la ékrazé du sèl, de lay, du piman, pa plis ke sa, in. I fo pa gran shoz, an règ zénéral, pou manzé in bon zafèr. Si le légim li mèm, li lé fré é li lé natirèl, pou pa tro pèrtirb le gou é pa tro mèt d'asézonman dedan, omoin nou na le gou, le vré gou du légim an késtion. Kan nou la fini bien fé revenir lé zoignon, lé zépis andan, nou azout le poiro koupé an rondèl konm zot i voi la sur limaz. Alor, le poiro, konm mi di azot, sé in légim lé trè, trè bon pou la santé, mé li lé kan mèm asé shèr isi a La Rényon. Mié vo alé ashté ali la plipar du tan dan lé marshé forin. Kan na le marshé forin, par égzanp, lé jour de semèn dan zot vil, ézit pa d'alé ashté. La, zot nora lokazion d'alé dirèkteman prann avèk lagrikiltèr li mèm, mèm le plantèr, é zot nora in pri konvenab par rapor dan lé komèrs, in. Sé dé légim ke lé asé shèr. É konm moin di azot, zot i pé fé an soté, konm la, zot i voi la, i boir in ti pé luil kan mèm, sé zafèr-la. I mèt pa dolo dan se soté, vu ke le poiro li mèm, li va rann in pé son ji de kuison. Néna i èm kan lé pa tro kui, le poiro, mé bon, bin, moin, mi èm bien kan lé bien kui, la bien retonbé, tousa. Li lé bon. Alor la, kan lé konmsa, la, li la fini bien retonbé, nou azout in pé de vinèg de vin a lintérièr. Si zot na poin vinèg de vin, zot i pé azouté du sitron si zot na sou la min. Zot i près bien in sitron a lintérièr é zot i tourn bien lé zafèr. Zot i étinn le fé desou é la resèt lé pré a èt dégusté, soi tèl ke sé, konmsa avèk du ri blan, sinonsa in bon kari poi, sinonsa in morso sounouk ou la mori frit, ou sinonsa in morso la viann frit. Mèrsi azot d'avoir suiv la resèt. Mi done azot randévou la proshèn foi pou in nouvo resèt. Ni artrouv.